إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, le Kreater ki li, li parfe e li finn kre nou, nou antan ki bann kreatir avek bann febles, avek bann mankman. Insan, de so natir, li feb, li ena bann mankman, li ena bann defo dan li, li fer bann pese. Allah Rabbul Alamin, li'nn dekret sa kitsoz la lor insan, pena enn dimoun ki li kapav enn imin e anmemtan li parfe. Nou tou, antan ki imin, nou bann dimoun ki nou ena bann febles dan nou. E se akoz samem ki Allah Rabbul Alamin, li finn met dan so din seki nou apel bann rapel, ki li a lokazion de Jumma, oubien bann lezot lokazion, enn mizilman, li finn et apele pou ki li rapel so bann frer, so bann ser, e koumsamem, sak mizilman, li finn et apele pou ki li profite de bann rapel. Enn parmi bann rapel ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn ankouraz nou, li finn ordonn nou fer enn zefor, tir letan pou sa kitsoz la, se seki nou apel pans lamor. Pans sa moman la, kot ou ena pou kit sa dunya la pou ale. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe ansegn nou pou ki nou tir letan pou pans enn tipe nou lamor, pena dout ki sa kitsoz la, li benefik pou nou, li inportan pou nou, sirtou pou bann mankman ki ena dan nou, bann pese ki nou pe fer. Sa lexersis la, li inportan, afin ki nou kapav retrakte e nou napa les nou anfons dan bann pese, dan haram ki Shaitan li pe roule nway nou ladan. Alor, li inportan ki enn mizilman, li rapel limem de seki apel lamor, e li inportan nou, kan nou pe gagn lokazion pou rapel nou bann frer, nou bann ser, nou met lanfaz lor la pou rapel nou bann frer konsernan lamor, konsernan sa evennman la, kot inn ariv lemoman pou ki nou fer fas Malakul Maut e ki nou rouh pe bizin kit nou lekor pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, azordi, inshallah, nou pou koz konsernan enn kitsoz konsernan lamor ki bann salaf finn konsider sa kom enn kitsoz efreyan, enn kitsoz ki fer gagn per, seki nou apel su'ul khatima. Dan nou langaz, nou kapav tradwir li enn move lamor. Enn move lamor. Nou tou ki pran nesans lor sa later la, definitivman, kouma nou pran nesans, apartir ki nou pran nesans, nou vini koumans koste avek nou lamor, Nou pou bizin mor. Ena zis de fason ki enn dimoun li kit sa dunya la. Ena zis de fason ki enn dimoun li zwenn lamor. Swa ki li zwenn lamor, enn zoli lamor, dan konsiderasion Allah, dan konsiderasion de bann mizilman, swa ki li pe zwenn lamor, enn move lamor dan konsiderasion Allah, enn move lamor dan konsiderasion bann kreatir d'Allah subhanahu wa ta'ala, bann serviter d'Allah Rabbul Alamin. Kisannla ki li et onore par Allah pou ki li gagn enn zoli lamor, e kisannla ki Allah Rabbul Alamin li dezonor li dan sa dunya la mem, par fer li terminn so sezour lor sa later la par enn move lamor. Anverite, kiksoz la li pa kapav enn linzistis de lapar d'Allah. Parski Allah Rabbul Alamin, la mwind linzistis li napa fer, Allah Rabbul Alamin li lwin de linzistis. E alor nou dir, selwi ki li pe gagn enn zoli lamor, kisannla sa? Se selwi ki li'nn kone ki bizin fer pou gagn enn zoli lamor, li'nn kone ki bizin pa fer pou ki nou gagn zoli lamor, li'nn fer seki bizin, li'nn abstenir de seki pa bizin, li'nn gagn zoli lamor. E kisannla ki gagn enn vilin lamor? Kisannla ki gagn vilin lamor? Se selwi ki li pe kone li ki bizin pa fer, selman li'nn persiste lor la. Li pe kone li ki bizin fer, selman li pa'nn fer. Donk, kisannla ki gagn enn vilin lamor? Se selwi ki li pe kone bizin fer tel, tel, tel aksion pou ki mo gagn zoli lamor. Li pe kone sa pou amenn li ver enn zoli lamor, li tourn ledo. Li pe kone, fodre pa fer sa, fodre pa fer sa, fodre pa fer sa. Sa kapav fer mwa zwenn enn move lamor, li persiste lor la. Se sa dimoun la ki gagn vilin lamor. Se sa dimoun la ki gagn enn vilin lamor. Donk, kisannla ki pou gagn zoli lamor? Kisannla ki pou gagn vilin lamor? Selwi ki li'nn prepar li pou ki li fer seki Allah kontan, li res lwin de seki Allah ena degou pou sa, insha-Allah, Allah pou onor li, pou donn li enn zoli lamor. Kisannla pou gagn vilin lamor? Selwi ki li kone Allah kontan sa kiksoz la, li absan. Li kone Allah deteste sa kiksoz la, li persiste. Me kan nou persiste dan lemal, an dot mo, ou pe prepar ou pou enn vilin lamor. Alor, nou get an vites ki bann kiksoz ki enn dimoun li fer, sa pou amenn li ver enn move lamor. Nimero 1, se enn dimoun li persiste lor enn fos akida. Nou dir bann frer e bann ser, Allah inn prepar li, Allah inn prepar li dan sa fason la, ki li met seki nou apel sertenn kiksoz ki konsidere kom labaz de Lislam, e sertenn lansegnman, se bann kiksoz segonder dan Lislam. Labaz de Lislam, Allah finn dekret labaz de Lislam, se seki nou apel akida. Lakonsepsion, ki ou pe krwar, kouma ou krwar. Enn dimoun, li pa vinn enn mizilman tan ki li napa krwar. Ou bizin kone, ou pa zis dir mwa mizilman, ou vinn mizilman, non. Ou bizin koumans par krwar, lerla ou vinn enn mizilman. Alor, parmi mizilman, ena bann dimoun ki li'nn konpran so devwar sa antan ki mizilman, pou krwar dan haq, pou krwar dan akida tawhid, pou krwar dan enn akida ki vre, li'nn konpran sa kom so devwar, li fer sa zefor la, insha-Allah, Allah Rabbul Alamin pou donn li enn zoli lamor. Selwi ki li gagn agase kan koz akida, li gagn agase kan koz tawhid, li agase kan dir ena bann akida ki pouri, li agase avek bann term parey, sa dimoun la, kan li tourn ledo, li pa pe donn linportans a akida ki vre, Pou li, kouma dir, mwa enn mizilman sa sifi. Mwa enn mizilman sa sifi. Alor, kan li konport li dan sa fason la, li pe zwe avek dife lanfer. Li pe zwe avek koler Allah Rabbul Alamin, parski ena zis de posibilite, pena trwa posibilite. Swa ki ou pe mor, ou pe mor lor enn akida ki Allah kontan, oubien ou pe mor lor enn akida ki Allah pa kontan. Ki akida Allah kontan, ki akida Allah pa kontan, li pa vinn dapre ou lanvi. Li pa vinn dapre ou swa. Li pa vinn dapre seki kiksoz pler ou oubien depler ou. Ki akida Allah kontan, ki akida ki Allah ena degou pou sa, sa se seki Allah li, li kontan, e li, li finn ena degou pou sa. Nou, antan ki kreatir, nou ena zis pou kontan akida ki Allah kontan, nou ena pou deteste akida ki Allah deteste, nou adopte akida ki vre, nou debaras nou de akida ki fos. Selwi ki li kone ena vre akida, fos akida dan Lislam, me selman li pa kas latet, li kontigne kouma li ete. An dot mo, pou li, mo mor kouma mo mor, mo pa kas latet lor ki akida mo pe mor. Mo'nn pare pou mor kouma mo ete. Si li napa lor enn bon akida, alor kone ki li pe prepar li pou enn vilin lamor. Kone ki nou pe prepar nou pou enn vilin lamor, si nou pe mor lor enn akida ki napa bon. Enn pwin bann savan dir, anverite, pena personn ki'nn gagn enn move lamor, liman istaqama zahiruhu wa saluha batinuhu. Enn dimoun ki so lexteryer li lor ladrwatir, so linteryer dan enn bon eta, selwi ki so lexteryer li lor ladrwatir, so linteryer dan enn bon eta, se pa enn dimoun ki pou gagn move lamor. Se pa enn dimoun ki pou gagn move lamor. Li dir kisannla ki gagn enn move lamor, li dir, wa innama takunu liman kana lahu fasadun fil aqd. Li dir, selwi ki gagn move lamor, premie kiksoz ki li fer mansion, li dir selwi ki finn ena enn akida koronpi. Enn akida ki Allah ena degou pou sa. Alor bann frer, nou tou nou pe viv lor sa later la. Noumem, nou bann pros, nou tchatcha ena pou mor, nou poupou ena pou mor, nou kouzin ena pou mor. E kan dimoun mor, si ti ena pou donn jannat lor plore bann pros, lor sagrin bann pros, me tou dimoun gagn jannat alor. Si ti ena pou donn jannat, akoz ki bann pros pe plore, pe sagrin, tou dimoun pou gagn jannat. Me li pa koumsa. Pa akoz mo papa inn mor, mo pe plore, mo pe plore, mo mama inn mor, mo pe sagrin, mo pe sagrin, vedir li pou rant dan jannat. Eski mo papa pe merit jannat? Eski mo mama pe merit jannat? Lakestion se, eski mo papa finn gagn bon lamor? Eski mo mama finn gagn bon lamor? Ki apel enn bon lamor? Enn bon lamor, se enn lamor ki enn dimoun inn zwenn Allah avek enn akida ki pir. Avek enn akida ki pir, enn akida ki prop. Alor, si vremem nou gagn nou traka, nou gagn traka de nou bann pros, sakenn parmi nou vinn ferm lor akida tawhid, pa vinn bann vander, pa vinn bann dimoun ki li met lipie dan de bato, pa vinn bann dimoun ki, kouma dir, pe oule pas bon ar zot tou, zot lislam finn vinn enn lislam politisien, li korek avek zot tou, non. Vinn enn dimoun ki ou minn ou akida, pa zis ou minn ou akida pou prop dibien, me ou pe kone ki se zis sa akida la ki pou sov mo tchatcha dan enn vilin lamor. Li pou sov mo poupou dan enn vilin lamor. Si vremem nou konpran sa kiksoz la, pou ena enn revolision lor later Allah. Nou pou gagn nou prop traka. Enn fason parle, nou pou sorti depi nou lakaz. Nou pou al kot poupou, nou pou dir poupou, fer enn manier napa mor lor shirk. Nou pou sorti depi dan nou lakaz. Nou pou al kot kala. Nou pou dir kala, mo vinn kot ou pou dir ou, ena enn danze si ou mor lor enn akida ki napa bon, mor lor akida tawhid. Donk, sa se enn premie kiksoz. Deziem kiksoz ki fer enn dimoun zwenn enn vilin lamor, se bann bida. Se bann kiksoz ki dimoun finn azoute dan din, ki dimoun pe pratike, pe krwar din sa, zame ti din. Zame ti din, Leprofet pa'nn fer. Sahaba pa'nn fer. La nou pou ena fet dan kabrastan. Fet dan kabrastan. Kan sa ti form, kan sa ti trouv so plas dan diksioner Lislam? Fet dan kabrastan. Pourtan ena dimoun pou fer li. Pourtan, dimoun pou fer li, ou pou gagn badia kan ou al laba aswar, ou pou gagn kafe so, e pou sant sante laba, inn eliminn partou, koumadir ena mehendi, ena kikenn pou fer pou marye la la. Seki ete, se din de bann dimoun ki'nn vinn apre, zot inn azoute dan din Allah. To anvi zwenn enn bon lamor, to pe pratik enn din ki Leprofet pa ti lor la. To oule pa gagn enn vilin lamor, to persiste lor bida ki bann sahaba, bann salaf rahimahumullah pa ti lor la. Be enn dimoun ipokrit anver limem. Nou pou ipokrit anver noumem. Nou pe dir, "O Allah, donn mwa enn zoli lamor. O Allah, protez mwa, na pa les mwa gagn vilin lamor." Me selman, nou pe persiste lor nou bann bida. Nou pe persiste lor nou bann bida. E an verite, selwi ki pe persiste lor bida, li kouma sa dimoun, li kouma sa kafir ki finn et pieze par Shaytan, li finn gagn anbete par Shaytan, li sorti lenor, li marse, li vinn tranp li dan enn basin, apre li pran delo, li ale, li al aroz, li kit enn tipe banann pou zako isi, apre li al so lakaz, li sarye enn tipe delo, li ale. Enn ti zefor sa. Enn ti zefor sa. Enn gro zefor, e apart seki li'nn sarye lor li, li'nn fer enn zefor. Tou sa zefor la, seki ete? Allah Rabbul Alamin li dir, "قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا." Allah Rabbul Alamin li dir, dir, o Muhammad, eski mo inform zot de bann ki zot bann pli perdan dan zot aksion? Zot pe fer aksion, me zot perdan. Allah Rabbul Alamin dir, "الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا." Bann ki, koumadir, zot zefor inn gaspiye lor later Allah, tou seki zot inn fer dan vid, "وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا." Tou seki zot pe fer dan vid, e zot, zot pe krwar zot pe bien fer. Zot, zot pe krwar zot pe bien fer. Ibn Kathir, rahimahullah, li dir, sa ayat la, li aplik lor tou bann bidati. Li aplik lor tou bann dimoun ki zot pe pratik enn Lislam, enn Lislam ki'nn azoute ladan, enn Lislam ki dimoun finn azout zot bout ladan. Alor, sa se enn parmi bann erer ki enn dimoun, si li persiste lor la, li pou gagn enn vilin lamor. Ash-Shatibi, rahimahullah, li koz konsernan enn bidati, enn dimoun ki'nn azoute dan din, li dir, "فحقيق بالقرب من سوء الخاتمة إلا ما شاء الله." Enn dimoun ki koumsa li pratik din, li azoute dan din, be li pros avek enn vilin lamor. Ena enn vilin lamor ki pe atann li, sof si Allah inn lagidans pou li. Donk, nou anvi mor, kouma nou anvi gagn lamor ki Allah inn kontan pou akeyir nou. Bann anz pe kontan pou sarye nou rouh pou ale, sa rouh la pe degaz enn bon parfin. Nou anvi gagn lamor ki, kan nou mama, nou papa oubien nou zanfan pans nou, zot gagn satisfaksion, insha Allah, mo mama inn gagn zoli lamor, insha Allah, mo papa inn gagn zoli lamor. Ena enn sime ki nou bizin marse. Ena enn sime ki nou bizin pa marse. Si ou le bon lamor, ou pe mars lor move sime, alor sa li pou enn erer de nou par. E koumsa mem, kan nou get bann kiksoz ki kapav fer enn dimoun gagn vilin lamor ankor, se seki nou apel bann maladi dan leker, ki li salir enn leker. Par exanp, larogans, zalouzi, rankinn. Sa bann maladi la, definitivman, li pa fer ou leker vinn prop. Kan enn dimoun pe nouri, imazinn ou, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan enn ti pwin larogans ena dan enn leker, sa dimoun la pou rant dan lanfer. Enn tigit. Me si enn leker inn karyate avek larogans, ki so pozision? Si enn dimoun, Li ena zis rankinn dan so leker pou so bann frer ser mizilman. Ki so pozision? Dan hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, sak lindi, zedi, bann laport Jannat ouver, Allah pardonn tou dimoun, exsepte selwi ki pe komet shirk e exsepte selwi ki ena enn lennmite ant li ek so frer. Dan dounia lamem la, li pe gagn pardon d'Allah, me li pe et prive de pardon d'Allah. Kifer? Parski li pe sarye enn leker sal. Ou va dir pou li, li kontan pou sarye enn leker sal ki pe fer, ou va dir, enn fardo lor so lekor, ranpli avek larogans, avek zalouzi, avek rankinn, li ranpli so leker avek sa. Li pe krwar ek enn leker sal, lour parey, sa pou rann li servis dan axirat, non. Ou anvi pe debout dan axirat avek enn gran lespwar, prepar ou pou debout dan tribinal Allah avek enn leker leze, avek enn leker prop. Me rankinn, li pa pou fer ou leker vinn leze, li pa pou fer ou leker vinn prop. Zalouzi, larogans, li pa pou fer ou debout dan tribinal Allah avek enn leker pir, avek enn leker leze. Se enn leker lour. Be enn dimoun fode enn dernie bet pou ki, koumadir, li pe kontan pou debout dan tribinal Allah avek enn leker parey. Donk, si dan dounia, bann frer, dan dounia, koumadir, ou pe donn koudpie dan pardon d'Allah akoz rankinn ki ou pe persiste pou gard sa dan ou leker, be ou mor dan sa leta la, ou prezant devan Allah dan sa leta la, apre ou dir, "Wallah, mo pe atann gagn to pardon. Wallah, mo pe atann gagn to pardon." Dan dounia, to'nn tourn ledo avek pardon d'Allah. To'nn persiste lor rankinn. Apre nou pe dir, nou ena lespwar pardon Allah subhanahu wa ta'ala. Alor sa, enn kiksoz ki kontradiktwar. Premie erer ki enn dimoun li bizin pa fer, si vremem li pa oule vinn lamor, se pa viv lor later par fer nou bann pese dan enn fason, koumadir, nou nepli per Allah subhanahu wa ta'ala. Nou tou bann frer, antan ki imin, kouma nou dir, nou ena mankman, nou fer pese, nou ena defo. E alor, a sak fwa, kan nou pans nou bann erer, nou bann pese, nou bizin, koumadir, "O Allah, pardonn mwa, o Allah, protez mwa, o Allah, retir mwa depi ladan." Selwi ki li pe viv lor later, so bann pese vinn normal pou li. So bann pese, inn vinn enn labitid, koumadir, inn fini vinn enn zafer normal pou li. Selwi ki pe viv lor later dan sa fason la, se enn vilin lamor ki pe atann li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti vinn kot enn zenn ki pre pou mor dan so lepok. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "O twa zenn, kouma to pe resanti twa? To pre pou kit sa dounia la, kouma to pe resanti twa?" Sa zenn la dir, "Ya Rasoulallah, arjullah wa inni akhafu dhunubi." Sa zenn la dir, "Ya Rasoulallah, mo ena lespwar lor Allah, me anmemtan mo pe per mo bann pese. Mo pe per mo bann pese." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki ena sa de kiksoz la dan so leker, Allah pou donn li. Li pe per lanfer, li pe per so bann pese, Allah pou protez li kont sa, li ena lespwar lor Allah, Allah pou donn li. Donk, enn dimoun ki kan li pe kit sa dounia la, li ena sa lafreyer la dan so leker, li ankor ena sa lafreyer la dan so leker, insha Allah, Allah Rabbul Alamin pou pardonn li. Me selwi ki li'nn vinn normal pou li, li nepli ena lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala dan so leker, alor sa li enn kiksoz ki danzere. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou, Allah Rabbul Alamin li gard nou dan so lobeisans, li donn nou enn zoli lavi, enn zoli lamor. Amin. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أرسله الله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. An verite, bann frer, tou bann bon aksion ki nou pe fer, sa pe diriz nou ver enn bon lamor. Tou bann pese ki nou pe fer, pena enn pese ki nou pe fer, li pe diriz nou ver enn bon lamor. Sak pese ki nou pe fer, sa pe diriz nou ver enn move lamor, si, koumadir, nou pe persiste e nou pe persiste lor la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Yub'athu kullu abdin ala ma mata alayh." Sak serviter, zour Qiyama, Allah pou lev li dan leta ki linn mor. Dan leta ki linn mor. Enn dimoun, pena enn zour ki nou pou mor, exsepte ki li enn moman dan 24 er. Pena enn ler ki nou pe mor, exsepte ki li enn moman dan 24 er. Dan sa 24 er la, ena zis de posibilite la. Swa ki moman ki ou pe mor, 7 er, ou'nn al travay, ou tap aksidan, ou mor, oubien 8 er, oubien aswar, swa ki sa zour la ou ti fer fajar, swa ki ou pa'nn fer, samem. Swa ki sa zour la ou ti fer fajar, oubien ki ou pa'nn fer. Ou kone ki vedir sa enn dimoun li mor sa zour la, li pa'nn fer fajar? Ou kone ki vedir sa? Kalite vilin lamor sa enn dimoun li mor sa zour la, li pa'nn fer fajar. Me ena dimoun swazir sa kiksoz la. Pou li, mo pe koz bann ki fer, hein? Pou bann ki fer, so kota rate de trwa la, sa inn garde sa. Li bizin rat de fajar par semenn, li bizin rat trwa fajar par semenn, e dan kat ki li vini la, de ladan li bizin vinn an retar. Sa se bann sertin ki fer. Imazinn ou, par semenn ou fer kat fajar, trwa semenn ou, trwa ou pa fer, trwa, kat, de, sink. Sa zour ki ou pe kit dounia, imazinn ou si sa zour la ti enn zour ki ou pa'nn fer fajar. Ki figir pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala? Alor Leprofet pe dir, sak dimoun, Allah pou lev li dan leta ki li finn mor. E koumsamem, si enn dimoun, li pe kone ki li oule gagn zoli lamor, li oule, on va dir, pa et dezonore par Allah subhanahu wa ta'ala, pa vinn lamor, ena bann pese ki nou fer, zis ou ek Allah kone. Sakenn parmi nou, li vre, Lislam vinn dir nou pa fer piblisite pou pese, kasiet ou pese, pa fer pese. Si toutfwa ou pe fer pese, kasiet li, wi, me ena dimoun, li pou li, li rod bann lokazion pou ki li tousel e li komet bann pese. E bann frer, antan ki enn imam, parfwa bann ka ki nou tande, vreman li sagrinan. Ena dimoun, 66 bann ane, e ka mo'nn gagne plis ki sa, plis ki sa dan zina. 66 an, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, mo oumma pou viv 60, 70, pa bien tigit pou depas sa. Ou ankor dan sa bann malpropte la. Ou ankor dan sa bann malpropte la. Sakenn parmi nou, nou fer sertin bann pese ki nou pe kone nou li pa bon, nou kasiet, ena rant dan twalet avek so portab. Ena, li rant dan twalet avek so portab. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, enn dimoun, ou kapav pe trouv li pe fer bon aksion ki li pe merit jannat. Leprofet dir, dapre seki insan fima yara nnasu, dapre seki dimoun pe trouve, zot pe trouv li pe merit jannat sa. Li pe merit jannat dapre so aksion exteryer. Dapre so aksion exteryer, Leprofet dir, me selman kan li pe mor, li pe rant dan lanfer. Kifer? Alinteryer, an kasiet li fer enn sertin pese. Alinteryer, an kasiet li fer bann pese. E koumsamem, enn dimoun, tou seki faraz, tou seki Allah Taala finn fer faraz lor li, koumansan par nou swalat. Nou pa kapav, nou pe oule gagn, li pa enn kestion oule la. Enn kestion jannat, jahannam. Nou bizin gagn enn zoli lamor. Nou bizin protez nou pou pa gagn vilin lamor. Me si nou ankor ena mankman dan nou swalat, nou ankor ena bann mankman dan nou bann faraz, be se sa simin la ki nou pe swazir. Allah subhanahu wa ta'ala dir, sertin kan lamor pou vinn devan li, fayaqul, "Rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa assaddaqa wa akun minas salihin." Wa Allah, donn mwa enn ti dele, mo al fer bon aksion. Mo al fer sadaqa, mo pou vinn bon. Aster to pou al fer bon aksion. Aster to pou vinn bon. Kan lamor inn fini vinn devan twa, be sa ki apel enn vilin lamor la sa. Kan lamor inn vinn devan li, li dir, "O Allah, donn mwa enn ti letan, mo pou al fer bon aksion." E tou sa letan la, ki to'nn fer? Tou sa letan la, ki nou'nn fer? Donk, selwi ki li pe kone bon aksion, ena dimoun, si nou pou demann li, kan to'nn lir Koran dernie fwa, li pa kone. Li pa rapel. Se koumadir ti ena fek, ti ena mayet, wi, mo rapel, ti ena mayet mo ti lir. Ena dimoun, kan Ramadan vini, li tir sa Koran la depi lao, li swiy lapousier lor la, li lir. Kan Ramzan fini, li poz sa lao, direk Ramzan prosin ki pou tire aster. Koumsa nou lwin de bon aksion e nou pe atann gagn zoli lamor. E koumsa, mem pa manier ankor, ki Shaitan li piez nou par sa, e sa amenn nou ver enn vilin lamor, se seki nou apel gard tawba pou apre. Gard tawba pou apre. Ena dimoun kan nou koz ar li, beta, pa bon, beti, pa bon, sanze, met enn serye. Li dir, "Wi, mo pou met enn serye, mo pou met enn serye, mo pou mete." Apre nou pou met enn serye. Ninport kisannla ki, kan koz tawba avek li, li pe dir, "Apre, apre." Sa apre la, se koumsi li pe prepar li pou enn vilin lamor. Allah Rabbul Alamin, li dir, "وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن." Allah Taala dir, pena tawba pou selwi ki li'nn kontigne dan so bann pese, kan lamor vinn devan li, li dir, "Wallah, mo pe fer tawba. O Allah, mo pe fer tawba." Aster to fer tawba. Aster to fer tawba. Donk, ninport kisannla ki li pe kone, nou tou nou sa dimoun la, nou fer bann pese, me si nou pe tarde pou fer tawba, nou pe tarde pou fer tawba, nou pe gard sa pou apre, alor sa li kapav diriz nou ver enn move lamor. Ki Allah Subhanahu wa Taala donn nou lakonpreansion. Allah Subhanahu wa Taala li satisfe avek nou, li fer nou pratik so Lislam korekteman. Allah Rabbul Alamin li donn nou enn zoli lavi dan sa dunya la. Allah Rabbul Alamin li donn nou enn zoli lafin dan sa dunya la e li rezerv seki meyer pou nou dan axira. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. أقم الصلاة.